Kasladyak maaklon panakapukaw ko kakaiso na nga alsong ko Jakman ninamnama at akawanda bayat kaawan ko Apay mo na nakaing impis ti ginatang mo nga wedding ring? Baka sa mo agbay ka itoy. Apay, nakasigurado ka nga agbayag ti panagdinata. Uray na taraki, well na dapat yun, maglamit kayang-kayang ko. Lakay, baga niyo kumarek, naulig na ka no. Muna ilakat ti panagsasao na magkangkan ba kahit na nagsakit na nagsao. Di ka pa ilakat tinukawan. Lakay? Ang babaketa isut kun kunada kaniya uray maluy-uya wenda di dametrik na tuy marik na Garambang katalagan, project! Sikog project! Abay, anya subject day ta project, pati sikog may project! Om-pik-pik, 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 om-pik-pik. Sumber ka na, sir ka ngay. Ikipik-pik. Hoy! Petaman ti bilit ko tapnon dito maya Petaman ti bilit ko tapno dito malaw Saging ka ba? Bakit? Taropang dipig. Napinta sa damag kabaranggayan. Asidegen nga maigserbi ka na kayo, ti Super Funeral Homes. Wen kabaranggayan, ti Super Funeral Homes, ket agserbi ka na kayo iti 23 oras ngayon aldaw. Ijaya na ti buy one take one alungon, para ka rin na papangas, ken ka rin iti babaknang. Idinto nga damit installment basis, para ka rin na panglaw. No installment ti kayatyo, agtinag kay itan ta si bibiyag kay pay. Ket numatay kay ton aday kay pay nakatubos, libren ton di audio. Ngem, masapul ng ita di ulot baboy ama party, inton agpunpun kayo. At dapay libre a kape, biskwit, asukar ken gatas amay ted. Saan na nakasapulan ti braha ta adda GRO, nga umay mang paragsak kariti lalaki, kabayatan ti masayag ti minatay. Kadagiti kayat nanti agpakamatay at dama ijaya a libre abal samar. Jay Carlo ket bunagen na diti papan makipunpon nga isubli iti balay tinagminatay tapno mapanda makilamot. Ken sakbay amo bumabaka iti karro at dama iwaras ang nalagda asupot para kada na bengbeng ti rupa ng agyawid. O anya pa iti ururayan nyo. Mapan kayon iti Super Funeral Homes. Imatunan tinaanos ang makiponsyon, ken man ang irurumen nga akin ko kaani Super Hill alias Imong. Kapot Facebook nga kunkunada, ket nagsarak ti dalantan. Honey, igatangan nakman ti brak. Ana, agbra ka pa lang. Nakabasbasin lang arudan. Sabi nga rutsi ka. Takamrin kamat. Ate, no kadi awan lapayag mo agaritos ka pa lang? Siyempre, saan Tango! Kat no arud awan ramay mo, agsingsing ka pa lang? Siyempre, sana! Talaga, bubo ka! Apay nga agbra-abra ka pa lang. Film mamut lang ngaya. Kasta! Pumanaw ko nito! Itadan na awan nagbasula ay naramid kumet amin pagragsakan Ngamanya insubad mo sinagtamla ang puso di mo inilala na puno nga ayat ko. Kumusta mo dun na sari-sari store
mga dito Pilipinas. Ay kat nagbalidan ang grocery lakay. Ay nagsaya atin pa kayo. Kantay na ngay tricycle. Nagbalidan nga jeep lakay. Ay naunayahin ka kita ngayong pat nga nakta. Ay limadan alakay. Anya? Nakas ang